өздерінің ғажап мерекесімен осында отырған әйел қауымын құттықтаймын. Өйткені көктем айы мен үшін жалпы әйелдер айы деп есептеймін өзім. Өйткені табиғаттың өзгеруімен бірге әйел қауымы да құлпыратын бір ғажап кездесті. Сіздер мейрамдарыңыз сіздерге арнап менің шәкіртім Ершат Қайқан екеуміз ән айтып берейік. Бірінші тыңдайтын әндеріңіз Айдана Сегізбаева деген ақынның сөзіне жазылған ән. Ұнайды деген ән, соны қабылдаңыздар. Маған осы алданғаным ұнайды.